O, siarad y phobl. A wy'n joio'r cysylltu gyda phobl ar stepen drws? Wel, dy siarad y bobl. Dwi'n meddwl mai gwaith achos i ryw raddau achos bod chi gallu helpu pobl cyffredin. I cael siawns i gwrdd â gymaint o pobl dros Gymru. Mae'n dod o bob ple ac gyda diddordeb, mae'n gymaint o bethau. Eistedd ar ryw bwyllgor yn sôn am rhywbeth dibwys, lle ydych chi'n gwybod bod na ddim gobeith mil i newid unrhyw beth mae Llywodraeth yn ei wneud. Pobl sydd ddim yn fodlon i wrando beth chi'n gweud, mae yna lot o barnau mas yna, a weithiau mae'n dod o safbwynt ragfar yn y lle ffeithiau. Y glaw. Dim arian. Cael dadl trydar gyda Leighton Andrews. Wel, mae'n bwysig i cael y cyfrifiaduron yn y siambr, achos dyna lle ni'n gweithio yn ystod y dydd, ond ffonau symudol yn y bydn pan fi'n dod fewn. Yn bendant, a thrwy dadleuon i gyd, fi'n credu. Dwi'n eitha old school yn y nifer. Wel, os gael ethol, llwch chi ofyn y cwestiwn i fi pan bydd gyda fi rhywfaint o brofiad. Ta'n moyn gwneud lot o pwynt o beth i ni, falle cymryd fi miwn na, cos falle maen nhw'n darllen papurau sydd eisiau darllen, os maen nhw'n gwrando a darllen. Fair enough, falle. Yn bendant, mae'n rhaid i ni ddiffodd ffonau symudol ar hyn o bryd, ond mae yna gwestiwn ynglyn â'r sgrin na. Ond hwyrach bod hynny'n well na rhywun yn syrthio gysgu fel maen nhw'n hir cyffredin. Wy'n credu bod ffordd mae Carwyn Jones wedi bod yn delio gyda'r crisis yn diwydiant dir arbennig wedi bod yn droiadol i wedi gwir. No, Nathan Gill fi'n credu. Fydd y person cynta cysylltus i ymuno o'r blaid. Dwi'n meddwl mai Kirsty yw achos y ffaith bod hi wedi cyflwyno y ddeddf yma ar lefelau nyrsio diogel. Andrew Davies, achos daeth heb fy mhleidais i'r safle yna. A wi wedi gweld e'n tyfu, dim jyst mewn hyder, ond gyda'r effaith mae'n cael ar ei blaid hefyd. Dwi'n meddwl bod Rina Biorwerth yn sicr wedi magu enw anhygoel o dda yn yr gymuned busnes. Mae hwn yn anodd hefyd, achos be dwi'n mynd i weid yw rhai sydd ar y mainciau cefn Plaid Llafur, achos mae'n anodd iddyn nhw bod i weithio yn erbyn y chwip, gawn ni weid. Felly wedwn ni, rhywun fel Jenny Rathbone. Mae'n rhaid i feddwl. Fi'n hoff iawn o siarad Roger Morgan, fi'n gwybod wedi gadael nawr, ond fel cynghorydd wedi cwrdd â Roger Morgan sawl waith, a mae fe'n gwleidydd sy'n siarad y bobl a gallu siarad y bobl y lefel i un nhw. Dwi'n eitha hoff o stael. Mae gyda'r gwaith mae Kirsty Williams wedi gwneud ar y gwasanaeth iechyd ar y lefel nyrsio. Kirsty Williams, fi'n credu bod hi wedi magu arddull eitha da fel wrth graffu. I ddweud gwir, mae yna nifer ohonyn nhw, dwi'n meddwl sy'n deg i mi ddewis mwy na'r lleill. Mae yna rai wrth gwrs sydd ddim wedi creu llawer argraff hefyd, ond dwi'n meddwl na gadw hynny at ryw lyfr. Cyfrifoldeb dros cynllunio yn Gymru, beth ydy hwnna'n uchelgais mawr i fi? Dwi wedi ymddiddori o fewn addysg ar hyd yn oes i ddweud y gwir. Sgynnau ddim cefndir o ran addysg, ond mi roeddwn ni'n gyfrifol am addysg ar gyngor exam. Dwi wedi parhau efo hynny. O ran personol, be hoffwn ni wneud yw y portffolio sydd gyda ni ar hyn o bryd, sef twristiaeth iaith Gymraeg a diwylliant. Cyllid. Cyllid yw tarddiad pob dim ar ddiwedd y dydd. Mae gyda fi ddau nod ar hyn o bryd. Hynny yw, nod cyntaf yw ennill y sedd yma yng Nghastell Nedd, a'r ail nod yw wneud job da fel arcynulliad i Gastell Nedd.